Mae gen i gyfaddefiad ofnadwy i wneud. Er mod i 'di byw yn Aberteifi am ran fwya'n oes, er i fi sgwennu awdl am Aberteifi nôl yn 2014, nid yn Aberteifi y ces i 'ngeni. Nid yng Nghymru hyd yn oed. Na, fe ges i 'ngeni yn Welwyn Garden City, Hertfordshire. Ond, er gwaetha hyn, dwi newydd orffen sgwennu llyfr am Aberteifi sydd, fel awdl 2014, yn adrodd ambell stori am lefydd yn y dre, llefydd sydd, welyn ei bido, yn rhan o'n nhirwedd bersonol i ers hanner canrif. A garet i alw grwt o welyn i weld y dre rhwng y wlad a'r ewin, a rhedeg eilweth dan drad y gelyn ar hyd bob stryd fesul stori wedyn, ar hyd y gwair du a gwyn, a'r ceie chware lle bo'r gemen oedfa gymun. A garet i agor yr iet, hogyn, i barc y plant drwg, a rhannu mwgyn ei feinciau caru, neu fanc y warin, a'i bwyll a'i ryfel, neu'r cei hirfelyn, neu'r iet lwyd i'r mart ola un, lle bo crescendo'r bidio fel si gwybedyn. A garet glywed drwy'r trash ar y hedyn, angylion y dingl yn dweud 'u henglyn, sgleinwyr y magnel yn canu'r delyn, a Patch yn un haid yn pitio nodyn. Tafodiaeth Teifi wedyn, fwy neu lai, yn angor i'r tai yng Nghwr y Tywyn. Ein broc yw'r storïau a'r enwau hyn, broc sy'n gwareiddio bricsen a gwreiddyn, ac wedi clywed pe gwyddet wedyn 'u bod nhw'n byrth i'n byd ni o berthyn. Yma celet, am ryw getyn, fan clyd i fagu dy deulu, dad o welyn.